Hi kids, let's learn table of 4. 4 1 ja 4. 4 2 ja 8. 4 3 ja 12. 4 4 ja 16. 4 5 ja 20. 4 6 ja 24. 4 7 ja 28. 4 8 ja 32. 4 9 ja 36. 4 10 ja 40. 4 1 ja 4. 4 2 ja 8. 4 3 ja 12. 4 4 ja 16. 4 5 ja 20. 4 6 ja 24. 4 7 ja 28. 4 8 ja 32. 4 9 ja 36. 4 10 ja 40. Thanks for watching. Please subscribe our channel, Laddu Soni Show.